So as much as king'olole ng'alekab chaik, kemoche akine keng'alal akobo temindet nekibai teta. Lazima konyor akine haki nenyinet nebo lupchanik chik en kasit tugul neyochin tanyi, ko tanyi, at the end of the day, ko kabai chichi, kabochi lakok, kailach ngoriet, katoret en boisionik chon tugul chon kimokyinikei chebo gaa. Ko akenge en kebeberta nekikinde rabinik chechang, ko in Chebunyo Dairy. Okay. Ako en toretetab Jehovah, we are now in the final touches, keconnecten beek, okay. Ak keib three phase electricity, konam kobois nekiyoni kele en toretetab Jehovah by September, konyumnyum kokwa agenda en tuyet nekokitindoi betutab amut. Okay. So, and we have a special committee, kokaba Nakuru, retreat, keker business plan ak tukuchon tugul, asi taken off komakinyoru issues. So, ako akenge en oret nekimoche keinuanen beitab chego. And Bwana Elfas, amoche amwaun, ako mamwaun atindoi nyokornatet age tugul. I love my farmers. And I want to demonstrate in Kenya, ma en Kenya kwa jumla, ma Bomet inegen, ale it is possible to develop yon kokinamchi eunek temindet. Okay. Amun ot nguni keng'olole Vision 2030. Lakini mami any indication kele we realize that. Noton. Nekimwoe kele kiku-industrialize by the year 2030. Mami ele kimuche kinaktaten ak kenyorunde keronoton kitindoi urwet angot komakinde structures in place. Ako akenge, ko kikimit ng'alekab agriculture. Amun cottage industries chechang chekimuche kedevelopen ko related ak ng'alekab industry. Okay. So, agriculture, sorry. So, ko akenge en chekimoche kikimit ko nebo Chebunyo, ako kokiyomis temik kele kialun ak beit nekararan. Ako on top of this, ko kiyomis kora temik chuk chebo boikab tuga alenchi akonok bonus. Out of the money chekireceiveni, amoche kebeberiat kikochi bonus temindet, boindetab teta. So biikab dairy konai kole mi kebebertanywan.